Kardom, pini Karbi Anglong TV9 News kelang arat atum aphan seme kardom pipajir ponilo. Pini abirta thanbang nelimen Mirdan Phangchopi. Tangte nonke birta angton pen arju pon-ik tha. Karchong Terang lapen Ramhanse arong krongni arat atum chingrumpet pen sengkan phokep kechok sertalin katalon pon. Niphai krepho arni There achiklo lakha ingkoi ra isi Borjan constituency kaparlo Lokhijan along Karchong Terang lapen Ramhanse arong rongni arat atum chingrumpet pen labangso sengkan phokep sertalin karcho pon. Lapen labangso arong kedamtang ningkan pharo sirkep ra throksikep ra phli pen rong nangchoboche bom vangbom pen pining an ningkan suri hini ra ingkoi ra phli nanglesi pining an ningkan phokep nangplengsi sertalin katalon pon. Lapen donri sitame ingpu ponlo lapen lama pangjar ponlo, laso aphi long-e sitame som ponlo lapen det aphi rat ameipi pado pon. Rat ameipi pangcheng ponpe aphrang alohi pachini pon lake Rajen Teron ahin pensi alohi pachini ponlo. Lasonsi rong arong pen kachopha pon GB lapen SGB atum aphan Karbi poho pen archo pon. Labangso aphi Karchong Terang lapen Ramhanse arong arat atum aphan voreng avarsai klembangphu klembangphi lapen lo kacharli akorte ingjir atum aphan ta Karbi poho pen archo ponlo lapen aphi Karbi traditional dance tame kan paklang ponlo. Laso pen det aphi meipi pangcheng ponlo. Lasonsi Karchong Terang lapen Ramhanse arong arat atum ning isivet dorapet pen labangso sertalin talon ponlo. Labangso sengkan phokep kechok sertalin karcho amei mesen pen pachun ponlo. Borjan pen Hemphu Ingti, Karbi Anglong, TV9 News. Vangchomlo labangke 1974. 1974 aningkan si latum vanglo March 15 tarik. Lasi laso arni lo pini ladak kechoklo, lasi pini ke ningkan phokep keplenglo. Lasi ningkan phokep plenglo pusi la rongni ke vangchomlo po. Rongni ta ilongvet pen le ladak itum talon pen na masi long-e kachisom abangsi. Ramhanse ta rong asar ahem athengno si long-e chisomlo. Karchong Terang atum ta. Dak Karchong Terang a-GB athengno si long-e chisom damlo, haladak long-e do, haladak. Lasi nelitum laso pen aphi si pini abangke nelitum mathalo political aphan hang nangnelo. Pini political aphan hang nangnelo rong. Pulote ladak ke ko support atum belek belek adu tahai. Lasi lake rong atum ta hala inut ningje tene pini do kali, lasi itum abangke dak rong asar aphan pangrum nangpo chimathasi kadokave chingvaisi pini rong asar atum aphan pangrumlo, SGB, GB atum aphansi pini dak especially abangke pini alohi sarpo abangke rong asar, jitu Central Committee arong asar, jitu Karbi Anglong Committee ameiphu Dhormo Teron aphansi itum chief guest hanglo pini. Lasi ladak penang an abangke nelitum GB, SGB atum aphan nelitum hanglo. Lapen nelitum pini labangso program talon to dap dap paji pen marathon pen danglok penang an program dolo. Lasi nelitum armu chejeng padolo. Lasi lahai pado-et pen non abangke nelitum labangso program nongve ajo same cultural night padoji nongve ajo. Lasi nelitum labangso arong abangke ningkan phokep kechok labangke apen nelitum isi abangke lahenlo, nelitum madu arleng kethe along same nelitum poisa hang nangne lapen nelitum mena rong pensi charjap nangji pusi nelitum mathalo, lasi rong pensi cherung ringlo, pupu rong asar si chebar chechanlo. Lasi anuttin tame mane abangke bar-o abang dolo, mane bar chom abang do, dak ke nelitum abang hima avelo. Do abang aling si barlo. Laso ateng si nelitum pini labangso program pachunlo. Sunday school dunji ne, Sunday school dunji ne, Sunday school dunji ne. Ne kanji o ne kanji, ne kanji o ne kanji. Upper Panjan Baptist Church amondoli pen Sunday School asomar atum aphan sengkan isek pen picnic kedam. Lakha ingkoi ra pho Nilip MAC constituency kaparlo Panjan Baptist Church amondoli along a Sunday School osomar atum pen ningkan isek pen picnic kecho ponlin. Adim lake Sanglang Kehat picnic spot alongsi alanglitum Sunday School asomar atum pen ning cheparong ponsi alanglitum aphan arnam aphan anong pathe ponlo. Alanglitum aningkanvang sitame lason Sunday School osomar atum aphan, prekjam prekjam adim osomar atum aphan mate Sunday School osomar atum aphan pejui ponlo. Lapen son thakthaksi non kevangjilang aningkan sitame alanglitum chesik ponthulo puta nangthandun. Sunday School osomar lapen a-teacher lapen pastor atum sitame chetongdun. Sunday School teacher lapen pastor atum sitame chetongdun pen alon pidunlo. Lapen ning arong pen an isan sitame osomar atum pen choponlin puta nelitum kahumridun ahut nangthandunthu. Lasi non Sunday School a-teacher lapen pastor atum pen alamthe le arjuponlonang. Chokihola pen Harbamon Rongpi report, Karbi Anglong TV9 News. Mondoli pen Sunday School picnic netum kevang aningkanvang sitame netum dambom lapen vangbomlo. La pining lethot sitame netum la osomar atum aphan aning keparongji aphan, mondoli adontin ahumtin osomar aphan netum vansi pini ladak Sanglanghat along an netum vanlo, picnic spot along an. Lasi netum ining arong-o, netum osomar sitame netum do-o, netum a Sunday School student netum bang 60 an bak do. Netum chetongpetsi netum vanglo, lapen guardian atum sitame nangchetongdunlo, pen netum ning arong-olo. Lapuson Arnam anong kepathelong pen apot, la-an suse Arnam ahirjume bangphutin along sitame pedonang. Non kevangjilang an sitame netum un-an pen ke Arnam akam aphan mate osomar aphan aning keparongponji aphan netum bor-iponji. Si la-ansi neli lamthe sitame ingtonkoklo. Kardom. Upper Panjan Baptist Church Pastor nangliphan arjuponang, nanglitum la aningkanvang sitame lason Sunday School osomar atum aphan along kaprek kaprek picnic spot lason picnic kecholin lapuson akeja doma? Oh, laso aputhak abangke nelitum 2019 pensi chengponlo. Lasi aningkanvangsi adim kaprek kaprek lapusonsi nelitum osomar aphan aning kaparongponji aphan kejui kelang lapen ke osomar aphan ansose adim kaprek kaprek adim ta kapalang damji aphansi nelitum aningkanvang sitame ningkan isi pen patai isi ke Upper Panjan Baptist hoi pen nelitum lapusonsi klempon. Te non ephrang kevangjilang tame lapuson akemang doma? Nelitum non ephrang kevangjilang an sitame nelitum lapusonsi keklemponji aphansi nelitum kaike tame chesiknei. Tema penang abangke asap o, ningkan isi ameipi itum Panjan Hiriri along dokok pen amatsi penang abang itum kedam ketong thekthe mate tangka poisa nangthu asap ke asap kedure dam dokok pen amatsi nelitum akehelo abangke dam thekthedetlo. Seta kedamji aphansi moning along pen nelitum lapusonsi planning ponlo. Pastor nanglimen chethan. Lasi nelimen ke Wilson pulo, neli kul ke Ronghang. Lasi neli akero ta piparpiklo media ametung atum aphan an sitame lapuson neliphan lam karju pen lahenlin kechingki tholong pen apot. Pini abirta ke la-ansi ingtonpon-ikoklo, dome thangme.